une petite fille qu'on appelait le petit chaperon rouge. Et sa maman était malade, sa grand-mère était malade. Alors sa maman disait, je t'ai donné dans un petit panier du beurre, des œufs de frisette, et puis de la confiture, puis des crêpes. Elle a emporté ça, elle a rencontré des petits papillons, mais après il y a le loup. Alors le loup disait, ma petite fille, on va s'amuser à un petit jeu. Lequel va aller plus vite? Notamment c'était le loup qui a galopé, puis il est entré. La grand-mère a dérangé, elle a... Donnez-moi vite votre main, car je connais un petit coin où nous serons bien à l'aise pour grignoter le clair matin comme une grande tarte aux fraises. Venez dans mon cher ailleurs, où je n'ai conduit personne. C'est le plus beau jardin du monde, c'est la mer. Et j'y cueillerai pour vous, pour couvrir à vos genoux les fleurs tristes de mon rêve. Et leurs pétales de cristal, tout veloutés de nuages, se feuilleront en lumineur. La mer annonça le jardin, et je reviens les bras lourds de toutes les fleurs de plumes que chaque vague roule au pli de sa jupe. Le vent laboure mon jardin, je sens sous ses grandes mains se creuser le verre des sillons au lointain rond. Venez vite vers mon là-bas pour surprendre à la voile du plus beau jardin du monde. Elle tient dans une voile de couleur d'automne et de feu, qui plaque sur le ventre bleu du ciel, son accord tendu vers le plus loin, le plus haut, le plus là-bas, tendu vers le même aïeul que la détresse de mon père. Oh,